Hai belun sira, hamutuk fali ho ha'u iha Belun Lian Korea. Kontente tebes hasoru malu fali ho belun sira iha ne'e. Iha lisaun ida-ne'e, ita sei aprende hamutuk kona-ba tipu sílaba. Iha lian Korea, konsoante kombina ho vogál mak sai sílaba ida. Sílaba hakerek iha lian Tetun diferensia ho sílaba hakerek iha lian Korea. Mai ita bá haree diferensia entre sílaba iha lian Tetun no sílaba iha lian Korea. Iha ne'e ita haree tipu sílaba husi lian Tetun, iha ne'e hakerek loos mai de'it. Maibé tipu sílaba iha lian Korea diferente. Iha tipu sílaba lian Korea eziste tipu neen. Tipu dahuluk mak konsoante no vogál. Tipu dahuluk konsoante vogál. Ezemplu, konsoante no vogál. Iha ne'e forma sílaba ida. I tipu daruak hanesan ho tipu dahuluk, maibé aumenta tan konsoante ida iha konsoante vogál ninia okos. Ezemplu, konsoante, vogál, no konsoante iha okos. Forma sílaba ida. I konsoante, i sílaba datoluk, konsoante, vogál, no konsoante ida, no konsoante ida tan iha okos. Ezemplu, konsoante, vogál, konsoante, iha konsoante vogál nia okos, i konsoante ida iha tan konsoante ninia sorin. Forma sílaba ida. I tuirmai, sílaba dahaat, konsoante ho vogál, maibé vogál iha parte kraik. Ezemplu, konsoante, vogál. Iha konsoante nia okos. Forma sílaba ida. I sílaba dalimak, iha ne'e ita haree, atu hanesan ho sílaba dahaat, maibé nia aumenta tan konsoante ida iha vogál nia okos. Ezemplu, konsoante i vogál iha konsoante nia okos, i tuirmai konsoante iha vogál nia okos. Sai sílaba ida. I ikus liu, sílaba daneen, atu hanesan ho sílaba dalimak, maibé aumenta tan konsoante iha konsoante sílaba dalimak nian sorin. Ezemplu, iha ne'e, konsoante no vogál iha konsoante nia okos, no konsoante iha vogál nia okos. I ikus liu aumenta tan konsoante iha konsoante nia sorin. No forma sílaba ida. Ida-ne'e mak tipu sílaba neen ne'ebé eziste iha tipu sílaba lian Korea. Mak ne'e de'it ita-nia lisaun. Espera katak belun sira bele komprende. Se belun sira iha dúvidas ka sujestaun ruma, bele komentáriu iha koluna komentáriu. No keta haluha like no subscribe. Até próxima lisaun.